Mutlu bak kenarlar açacağım. Ay başlayalım ben. Ne açıyoruz anneciğim? Yumurtalar. Hangi yumurtadan başlıyoruz? Bunda. O ne, biliyor musun onun adını? Biliyorum. Kırmızı yumurta. Evet, Kinder yumurta. Hadi açalım onu. Ay ben çok yiyeceğim. Hadi hemen açalım. Açalım anneciğim. Sen onu aç, ben de bunları göstereyim. Bunlar mutfak arkadaşlarım. Biz bunları nereden aldık anneciğim? Posiste çok şey. Şok. Evet, Şok marketten aldık değil mi anneciğim onları? Evet. Çok güzel gelirdi. Ben öyle bak hani oturdu. Evet. Devam et bakalım, biz oyuncağını çok merak ediyoruz. Ben de çok merak ediyorum. Hadi hatırla. Hadi açayım bakalım. Aç anneciğim, hızlı aç. Çok merak ediyoruz. Burada durabilir anneciğim. Anne suda da olabilir mi dersin? Temiz alanda çalışmayı seviyor Ayşe Betül. Böyle çöplerini de hemen buraya koyuyoruz. Hadi anlatalım çok heyecanlıyım. Açalım anneciğim. Oy bak hadi kim daha yumurta. Evet. Nasıl be? Ana sorunu da be. Ana sorunu. Ayşe Betül açma stili. Bak. Ne çıktı? Ha baba. Ya çok güzel. Mama. Çıkar kağıtlarına bakalım bir. Nasıl be? Ay. Bak, çift taraflı bir kağıt bir şeymiş, arabaymış anneciğim bu, bak. Çift taraflı araba çok güzelmiş değil mi? Evet. Bak. Çok beğendim. Çıktı biz. Bakın Evet. çıktı bize. Evet anneciğim. Koyalım Anne, burada, çok beklesin bizi. Diğer yumurtayı açalım mı? Evet. Bu. Smart işte. Smart, evet. O da Smart. Ondan sonra çoktan aldığımız. Şoktan mı? Evet. Ondan. Ana şurada. Ondan sonra da. Ama burada bize kenara bekliyor. Tamam, arabamız da bizi kenarda beklesin. Ama ben bu makinaları çok merak ediyorum. Bence biraz acele et. Biz makinaları... Ana. Yani şunları al. Alalım. Ana sen al şunu. Ana. Evet. Hadi bakalım. Bunun içinden çok güzel oyuncaklar çıkmıyor ama Ayşe Betül. Bunda çok heyecanlanmadım ben. Hadi açalım arkadaşlar. Açalım bakalım arkadaşlar. Evet. Red, evet. Red ne demek anneciğim? İngilizcesi red. Neyin İngilizcesi? Red. Dişlerin acıyacak, dişlerin. Bak ne çıktı pasta serisi. Evet, pasta serisi, yine bize pasta çıktı. Hadi onu yapıp da gelelim. Tamam, hadi yapıp da. Evet, bize daha önce bu yeşil çıkmıştı. Şimdi bu turuncu çıktı pasta serisinden. Ayşe Betül pastanın kremasını takıyor. Takamıyor. Yardım edeyim mi? Hadi ben. Galiba. Hadi. Evet. Ama sen yap. Tamam. Ben bunu yapıyorum. Yaptım. İşte böyle, bu da bir pasta. Şimdi bir çay yaparız değil mi anneciğim bunun yanına? Evet. Hadi şimdi bir kahve yapma makinesini alalım. Kahve yapıyormuş bu makine. Evet, bu kahve yapan makine. Bu da meyve suyu yapan makine. Biz kahve yapan makinamızdan bir başlayalım bakalım. Hadi. Ama sen al. Ben atamıyorum. Ben yardım edeyim. Hadi anne açayım. Şimdi sıkıştıracak maskeni. Ay. Burada sıkıştırırlar. Ay. Ben de kapatamıyorum. Ay. Ay.
Çek makineyi. Makinede abi kurtuluyor. Ay kurtuluyor mu gibi. Ay makine. Sen buradan çek. Tamam. Makine. Makine tamam ya. Makine. Hadi makineyi kurtuluyor. Hadi bunu bir kuralım. Biz pillerimizi de çıkaralım. Pil de almıştık. Bak anne. Bakacağız anneciğim. Merak ettim nasıl çalışacak. Işıklı güzel bir oyuncak gibi değil mi anneciğim? Evet. Baksana sana. Bir kahve yapabiliriz artık. Evet kahve yapacağız ama 3 tane pil lazım anneciğim. Evet, lazım. Ama hani değil. Hani bunlar. Onu değil. Hani bunlar. Hadi pillerini takıp gelelim biz onu. Evet biz buna pil taktık. Bir çalıştıralım anneciğim. Nasıl çalışıyormuş bir. Evet anladım ben bunu Ayşe Betül. Bak buraya su koyacağız bence. Sonra burada kahve yapacak. Sonra çaydanlığına onu boşaltacak. Onu da alacağız bardağa dökeceğiz. Anladın mı anneciğim? Anladım. Bak bu şekilde çalışıyor. Oldu. Bunu Ay, böyle evet mi? sonra boşaltacak. Bence bunu deneyelim olur mu? Evet öyle çıkartacağız sonra buradan da şeye boşaltacağız. Bardağa boşaltacağız. Ama açılmıyor. Açılıyor. Çok güzelmiş Ayşe Betül bu. Kahve yapma makinesiymiş. Hadi diğerini de açıp bir bakalım sonra bunları deneyelim tamam mı? Tamam. Koy onu da yerine. Anne sonra bir açalım bence. Bu anne sonra bir kapatalım istersen. Tamam diğerini açalım hadi bunu da bir açalım. Bunu da ben çok merak ettim. Açalım. Hadi sana. Ben de açayım. Anne ben açayım. Ne dersin? Anne sen buradan çek ben bak. Aa, Evet düştüler. bir tane makine var bu. Evet. Ay, Anneciğim bas onun düğmesine şimdi. Bunun düğmesine bas. Bak dönüyor içindeki gördün mü anneciğim? Bu da meyve yapıyormuş. Meyve suyu yapıyormuş. Bunların Anne. içine su koyup da deneyelim mi anneciğim? Evet. Olur mu? Olur. Bir de bunun düğmesine basalım. Bu çok hoşuma gitti benim. Anne. Sen de diğerine bas. Sen de diğerine bas. Evet bence bunlara bir su getirelim. Olur mu anneciğim? Olur. Hadi su getirip deneyelim. Hadi sen söyle. Bir su getirdik. Şimdi ben bunun kapağını açayım dökeyim. Sen deneyelim bakalım. İnşallah bozulmaz Ayşe Betül. Yeter. Kapatalım. Çalıştır bakalım nasıl olacak. Çalıştır. Aa, çok güzel. Gördün mü anneciğim? Oldu. Diğerini de deneyelim değil mi? Evet. Şimdi onun neresine dökeceğiz? Buraya su dökeceğiz herhalde değil mi anneciğim? Buraya. Yok buraya dökeceğiz. O kahve yapacak. Gel. Onu da bir dökelim suyunu. Tamam. Şimdi sen onun düğmesine de bas. Ama biz de görelim. Bas devam et. Devam et. Bak devam etmen lazım. Ayşe Betül bak anneciğim devam et su gelsin aşağıya. Basmaya devam et. Bak şimdi devam et. Gördün mü? Ha, çok güzel. Ben sende değil. Onu da beğendin değil mi sen?
Artık onunla bebeklerine meyve suyu yaparsın. Bununla da bebeklerine kahve yaparsın. Olur mu? Evet. Olur. Yanına da çikolata koyarsın, yersiniz. Evet mi? Evet. Ama var ya, ben şunu çok beğendim anneciğim ya. Çok güzel dönüyor değil mi? Bak. Evet. Baba satılıyor. Baba satılıyor. Şimdi onu o şekilde değil bak anneciğim. Sonra bunu çekiyorsun. Bak bunu ittiriyorsun. Çaydanlığını alıyorsun. Gördün mü? Buna su dolmuş oluyor. Oraya değil anneciğim. Yanlış yere döktün. Buraya dökecektin. Evet, yanlış yere suyu döktük ve masamız ıslanıyor. Hadi bay bay yap. Bye bye. Şimdi oynayalım. Öpücük atıyor musun? Öpücük. Ama bana bakmıyorsun anneciğim. Kanalımıza abone olmayı. Unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.